Naypyidaw te le tembaw a kibatna mun en ding hang a, chet giat khawng hi in cin, hun hong sausak lo ding hi ing. Tapidaw le tembaw, Sawltak a lian 27 a neu 25na ah, bang thu om hiam cih leh, Paul te, Paul le thongkia midangte le galkap Alexander te Rome lam zuan a tuipi ah tembaw tawh hong pai uh ahi ve. Tua tuipi hong paina uh ah a tembaw uh tuahsia in ah, a tembaw uh kitam ahi ve, huihpi in Adria tuikulh a tun ciang a tembaw uh huihpi in mut tam. Tua khit ciang a, a lawm teng khempeuh a si ding kisa in ah Paul in hih bangin hanthawn ahi ve, 27 neu 25 na ah, kuamah i si kei ding hi, lau kei un, kuamah i si kei ding hi, tuikulh khat peuhpeuh ah huih in hong tunpih ding hi. I simkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuikulh khat peuhpeuh ah Topan, sorry, huih in hong tunpih ding hi. Ok, khualzin ciangin ah van tam a pua thei pen le khualzin man a sum tawm a kipia pen tembaw hi, tembaw hi in. A gunkhawm khawng ah khuahun hoih lai khawng in ah, pai ngei, mu ngei tham ni hang in ah. Tua ciangin setvan a kizat ma limlim a nuntakna a nei lo, kei dan ganhing mihing lo khualzin nang ah a kizang masa penpen tembaw ahi ve. Tanglai pekin zong na kizang ngei khin hi. Tua tembawte le Khristian pen i kibatna nak tam lo mahmah. Ok, hih bangin ah gen ni aw. Khatna ah tembaw a kici limlim, khual a zin ciangin tun nading nei loin mawk zin ngei lo hi. Kitel mei ranin tembaw khat paikhia ahi ve. Paikhia in ah, hong paikhiat lian ciang a khat in ah, nang tembaw hawlpa kiangah nang ko pai ding ci leh thei khang a ci om vet lo tembaw limlim. Ei Kawlgam ah zong tua dan mah hi ding. Piantit tuikulh a pai ding hi ngei a ci ding tawh, New York pan Southampton England ah a pai ding hi ngei ci a, zin nang a nei lo a, a mawk zin om ngei lo. Tua mah bangin ah mihingte zong hih lei a mawk pian lo ei. Hi dal mede. Khat vei kingaihsun e, lungkia, dina kong pai toh ma deuh in hih Kawlzang a te hi ngial ding. Na hun lem khat a kimu ni ei maw, nong gen khol thei dia ci-in. Va kikhawm pak ni nong sak ni ngei maw ci-in. Ka kihopihte maw, Pu Tang Sin Lai ken mawtaw thak lei ci a hong ho om vet lo. Ka koici tam. Ka lungkia lua. Ka lawm ngaihpa in a zi neih ni ka sih ni ding hi a ci tawh bang tawh. Kei maw, an ka nek loh zawh tun kal khat hi ta a ci tawh. Inn puak ka paikhiat loh zawh tua zah tua tan vei hi ta a ci kisih bawl sawm bekbek a tamzaw hi mai. Guihtheih khamtheih lam a buai om kei ni hangin ah, i buai zenzen a bang hi a leh guihtheih khamtheih i buai thah lup ding sum le paite duhopna kha hawng a, a si dingte ei hi het lo. Phawk ni a guai. Tun nang mun om ahi. Ei mawk pian lo hi leitungah. Tua hi ve ka nuntakna hong khel taktak kei zong. Khiatna nei a piang ka hih zia Topa aw ken za e. Telsiam mede. Biak Pasian minthang ta hen. Tua, ok, tua hi hen la nihna ah hih mun bek a zong gen dih leng. Sawtpi tak gen thei ding om in ci. A nihna ah tembaw a kici limlim maw. A khawl ciang e, khualzin lo a, a khawl ciang maw. Khuam kip takin kihen ahi. Mede, mu ngei ni mede. Bang hang a khuam kip mahmah hen hiam cih leh, huih in mut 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 dingin ah, tuipi laizang khawng paipih dingin ah a mangthang suak ding e. A manthan loh nang, tua tuipi ah a manthan loh nangin, tua tembaw pen khuam kip ah kihen hi. Tua mah bangin siat nang a tam dan, nung lam tu lam bel tua lam sangkam siling pe ngei nawn lian kengin, ei Kawlzang ah numei le numei kingai khawng hong om vaw guai. Lesbian i cih, LGBTQ i cihte pawl. Ka counseling khat nu in bang maw, nang a tamna nang dan ka cih leh, om bel om in ahih hang a kingai lian lo hong support tam lua ci e. Ka cik zaw lua e. Tua teng tawh ka gen nop bang, hih i nuntakna tuihualpi ah siat theih nang, puk theih nang le thanem theih nang tam lua mahmah tak ciang a, tua tembaw a kihencip mah bangin nang zong Jesu ah na kikhih den kei leh manthan baih mahmah hi ei guai. Jesu awlmawh nawn lo a kal i suan ciang khelh ding nak baih hi ven. Tua mun a manthan nang baih mahmah hi. Tua ciangin tembaw pen tuipi ah a mawk manthan loh nangin tembaw pen khua mah a kikhihcip mah bangin nang zong Jesu ah na kikhihcip tawntung o. A poi pen bang hiam cihleh den za tep khin neling tun phamawh kei, khaini muam lel ning ci-a phamawhsak loh toto na ei ve a poi lua. Denin na khial kha phial zong e hi thei mahmah kei. Jesu mah aw ci-in ama khephung mah zuan kik zelzel o. Tua hi kei leh khatvei siatna bawl o. A ban kizom toto. Mawhna zawl zui kei in, na zuih leh khial ding ci le na. Khatvei khial leh, khatvei zo lecin a ban zo to ding ci khat zong i him la a om ve. Ok, Jesu ah kihencip tawntung hi. Ok, thumna ah en ni leh tembaw limlim khual a zin ciangin a lamkal ah lauhuai tam hi. Lau, ciang zong a gen uh ciang bang ciam cih leh tuihual tampi tak kantan a tembaw a hawlte bek tembaw hawlsiam kici thei pan hi. Bawah ah zong haksatna tuamtuam a kantan zihziah to pen bek mi thahat kici thei pan ahi ve. Mi nuh, a nuhte khawng mi thahat kici thei vet lo e. Tembaw hawlin haksatna tam ei, tuihual lauhuai om ei. Aina, tua ciang damiah zong nak lauhuai lua, lauhuaina tam lua. Vukkhalpi zong tam lua, lauhuaina nakpi taka tam ei ve. Ahi hanga tembaw in bangci, tembaw hawlpan bangci, lauhuaina tam lua mahmah in khualzin kei ni ci lo. Ei zong i mai haksatna nak tam lua mahmah inte, lau in thungam keng cih dih hi lo ve guai. Telsia ni mete. I maw thu ngen leng maw, Topa na e, tua haksatna kan hi lo zaw ina, tua haksatna aman hong phul tanpih. Halleluiah. Haksatna cih bel i kam in i gen zawh ciang baih lua mahmah ahi hangin maw, i tuah taktak ciang bel maw, i tuah taktak ciang bel. Gen kei ve a, Siamung Boih a nunga tu ina, Siamung Boih kei zong gen kei ve. Zawl. I sermon-te khawng ei a ding na hi thei mawk e, ci kei ve. Khatvei tha nem lua mahmah kei cianga YouTube en, thugen siam nak tam lua i mi sunga hanga a bangbang hileh mi ka thapiak buangin, ka thapiak danin kei hanciam ning ci, kei sermon ngai kik kei ve. Haksatna tam lua, tembaw a dingin zong ahi hang khualzin kei ni ci lo, aman pai teitei hi. Na mai-ah maw, hih bang na meh, Joel Osteen in bang ci gen hiam cih leh, haksatna na tuahnate pen Topa nangmah khuamkip mahmah phut nuam. Halleluiah. Khuamkip mahmah hong phut nuam hi tak cianga khuam pen a kip semsem na dingin thuk tawh semsem kul lo hiam e. Tua cianga Topan nangmah khuam a kip semsem a, a phuh theihna dingin ah hong tawh laitak hi. Hong tawh laitak tak cianga hong phuh ciangin a kip mahmah ding hi, na tuah haksatnate midang a sanga haksa zaw deuh ahi ve a cihna hi ve. Hi tua ve deuh ve tua danin bawi in a gen theih zel. Mi a lo dan haksatna i tuah pen mi a lo dan thupha i ngah nang. Halleluiah. Hi vilvel se hi ve. Ok, a banah pai ni le. Oh, lauhuai nang tam mah ta se le pai veve hi. Ngana ah tuihual huihpite hong nasia thei ve, tembaw in ah a tuah theih zelzel. Tuihual huihpi nasia tak lauhuai mahmahte a tuah ciangin tembaw hawlten, tembaw sunga tavuan neiten a tembaw uh tuipi sunga a tumsuk lohna dingin amah ah a om a gik teng paikhia. Hi ci ciat se. Nak thu kei tua munah Topa tawh i kizop theihna dingin hih i khualzinna ah, kunglam zuana i taina ah, tangtaka i tai theihna dingin ei hong giksak bangteng om ahi tam? Khangno tampi takte bang tu laitak bang hi ina, TikTok khawng followers deih luat man, like deih luat man a phamawhsak loh zah donga man video post om ahi ve. Ni khat ni ciang mi mo ahi ding lam ngaihsun kha lo hinteh. Hi tal siam ve le tua danin. Ka genna bang, i gen nopna bang, tua tembaw penin tui a tum dekdek ta cihna hi ve. Tua ciah i iplah tata paikhia zel leng. Kalate khat piangthak ina Muslim, Hindu pana Christian hong suak ina teci hong pang, bang teci hong pang hiam cih leh ka sungah ui nih om hi ci. Ui vom le ui kang omin kilai pahpah uh hi ci. Tua le khat in dong, kua in zo uh hiam, tua uite gel kuan zo zaw hia a cih leh an ka piak zawkzawk in zo ci hi ve. Deihtelna ginopna hi ve. Gen ni le aw, tua tembaw sung pana i paihkhiat ding pen Ei hong nawngkaisak thei i theih teng hi ziau lele, ahi hanga a nuam tata e. Lai Siangtho sim dingin kithawi inah phone en pak zal, YouTube bang lut kha zal, nak muh nop tuak lua e. Tua YouTube mek mit dingin a Lai Siangtho va sim ding pen nak haksat lua mahmah zen. Lai Siangtho khup dingin a lai YouTube en phei leng nak baih lua mahmah zen hi ei leitung maw, nak poi ka sak dan e. Khat veivei ciang YouTube khawng i et ciang i ci khawng thak gawp henla, i ha khawng na gawp henla, zan nai 1, 1 tan, nai 12 tan bang phone i et ding ciang e, i mit khawng sip mang henla, thak mang henla, Lai Siangtho i et ciang bamiton nek e, sorry, pala tang nek tan i nuam hanhan le ka ut dan khat veivei ciang. Tawlsian hi ve de, tua dan ahi ve, tua tembaw a tum loh nanga i paihkhiat ding. Thei ziau maw, nang le nang in na kingaihsun ziau hi naw. Tua pan hopih nget ta hen. Gen ni le aw, gukna, tembaw sungah, tembaw sungah Jonah bangin nang hangin huihpi tuihual a tung hiam? Hi a, ni aw, tua khat aw. Pawlpi ah ei Zomi bang pawl cih khawng, pawl kitam cih khawng mah tam lua e. A limlimna gen ni le na, pawl omsa sung ahih kei leh innkuan sungah nupa ah Jonah bangin nang hangin tuihual huihpite tembaw in a nawk kha zel hiam? Ngaihsun ni a guai tua khat. Limtakin ngaihsun ni tua khat. Ei hang na hi thei ahi. En bel kithei khol lo e, ei mawhna kithei lo lua mahmah i tak cianga. A sagihna, pawlten tui a pek ma un an ne ahi ve. Paul in a bang gen hiam cih leh, a sagihna, pawlte in an ne. A lawmte lau lua patau kei, i tembaw tum petpet ding hi ta hi cih laitaka Paul in a bang ci hiam cih leh a lawmte kiangah hih gen, si kei ni, i vekpi in si kei ding hi, tuikulh khat peuh i nung i pai ding, i tung ding hi, ahi hang ci. Amau muhna an la ahi ve Paul in. Mohlum khomun la in a, en un, an ne un, tui pek ding hi hang, i tui pekna tha kisam ding hi, an ne un, ci ahi ve. Kitel maw? Tua ciangin a amau muhna Paul in ne masa pen ahi ve an. Cia a lawmte ne pah ngeingai. Tua cia a gil uh vah in tha hong nei uh in a, tua tui hong pek in pek zo uh. Tua munah an ne kei le uh tua tui pek zo lo ding ahi ve. Ok, Joel Lai Siangtho sungah bang ci ta, Amosate khawngah ni khat ni ciang Pasian thu kial duh hunah hong kial hun hong tung ding hi. Tua hun ciang Pasian thu kiza nawn lo ding hi. Tu laitak bel Pasian thu nak tam lua hi ven. YouTube ah leng nak tam lua, Facebook nak tam lua, biakinnte nak tam lua Pasian thu. Tua laitakin ni khat ni ciang Pasian thu kial tung ding ahi a leh tu laitakin nek theih zahzah na ni. Amen. Tua hi i gen nop. A sagihna ah Paul in tui sungah an ne thei lo ding hi hang, tha kisam ding hi. Tuni ah an ne mengmeng un ci a lawmte an ne dingah sawl. Tua mah bangin tu laitakin kha an i nek theih zahzah, i khol theih zahzah khol ni. Ni khat ni ciangin a Pasian thu kizak theih nawn loh hun hong tung ding hi. Tua cianga tu laitak pen an tampi, kha an tampi i nek kul hi. Tua pan hopih ngei ta hen. Ok, a tawpna hi ta e. A tawpna ah a kisam penpen in na tembaw a hawl dingin Jesu cial in. Amen. Tua hi kei leh kikhial ahi aw guai. Kikhial ahi. Na tembaw a hawl dingin Jesu cial in. Ei pilna tawh innkuan i makaih ciang kikhial a, ei pilna tawh pawlpi makaih leng kikhial. I bauah mahmah zong na kipaikhial den kei e. Kei bang ka khelh pen ka et ciang kum 13 khawnga khial khin mawk kei ve. Ka bauah pen e. Tua ka ki-recover bangah ka hoih kik nanga ka hanciam pen kum 22 ka phak ciang hoih kik zo pan zen kei ve. Bang hang hiam cih leh Jesu in ka nuntakna ka tembaw hong na hawl lo ahih cianga, tuni-in ah i nuntakna i tembaw a hawl dingin Jesu cial lo ding i hiam?